Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton atau para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang insya-Allah pada pagi ini kita akan menamatkan buku 1 dari kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Buku jilid 1. Buku ini bahagian terakhir pagi ini. Dan pembahasan kita pada pagi ini sangat penting. Sangat penting. Sebab dia melibatkan perkara-perkara yang sangat berbahaya bagi kita dunia dan akhirat. Yaitu tentang syirik. Yaitu tentang syirik. Kita perlu belajar tentang syirik. Perlu belajar. Sebab kata Sayyidina Ali, tujuan mengajar ada 2. Tujuan mengajar ada 2. Bila guru mengajar agar jamaahnya, audiennya, followernya ikut, itu namanya ta'limud du'a. Ta'limud du'a. Guru mengajar agar diikuti. Ada satu lagi jenis mengajar. Guru mengajar agar dihindari, agar dijauhi, agar waspada dan berhati-hati. Jangan sampai terlibat. Ta'lim jenis itu namanya ta'limul inzar. Ta'limul inzar. yakni guru mengajar supaya muridnya, audiennya, jemaahnya, followernya berhati-hati atau waspada selalu. Jadi bila kita belajar hari ini tentang syirik, ini namanya ta'limul inzar. Kita ingin beritahu kepada semua betapa bahayanya syirik yang boleh bukan hanya menghancurkan amal saleh kita, tapi juga boleh merosak akidah kita. Sebab syirik adalah lawan tauhid. Syaitan berusaha mati-matian, bersungguh-sungguh, tanpa henti, sampai kita mati. Supaya kita tidak buat suruhan Allah, supaya kita langgar larangan Allah. Itu kerja syaitan. Kehendak Allah, kehendak Rasul pula menyuruh agar kita jadi insan yang bertakwa. Apa makna takwa?
buat suruhan Allah dan suruhan Rasul. Buat suruhan Allah sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasul dan tinggalkan larangan-larangan Allah dan larangan-larangan Rasul. Itu dia takwa. Syaitan pula maunya sebaliknya. Terhadap suruhan Allah jangan dibuat. Atau suruhan Rasul. Terhadap larangan Allah dan larangan Rasul supaya dilanggar. Minta maaf kalau Ustaz katakan perkara ini. Apa dia Pak Ustaz? Biasanya umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Selatan Thailand, biasanya terkejar-kejar, tercari-cari fadilat amalan. Baca Quran, zikir, sedekah, dan lain-lain. Kalau zikir, dia akan cari mana zikir yang paling afdal. Bersungguh-sungguh mencari fadilat atau kelebihan. Ustaz ingin katakan, itu bagus. Apalagi sampai ke peringkat tamak. Tamak ada dua jenis, tamak terpuji dan tamak tercela. Oleh sebab itu, karena ingin mendapat fadilat, kita banyak melakukan amal-amal saleh. Bagus. Tapi sayangnya, ini yang Ustaz ingin ingatkan. Pada masa yang sama, mereka kurang sensitif. Mereka kurang peka terhadap bahaya-bahaya yang mereka lakukan. Contoh, pada umumnya umat Islam Nusantara beribadat pada Allah. Salat, puasa, haji, umrah, baca Quran, zikir. Tapi pada masa yang sama, mereka masih lagi buat perkara-perkara syirik. Percaya dengan ramalan bomo. Percaya dengan tangkal. Percaya angka sekian dan bulan sekian, bulan sial, tidak boleh buat kenduri kahwin, tidak boleh buat bina rumah, karena itu sial. Itu semua adalah syirik. Karena tidak tahu bahayanya syirik, karena yang dikejar selalu fadilat, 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 sehingga mereka tidak fikir perkara yang sangat berbahaya itu. Syirik boleh menghancurkan segala-galanya. Itu sebabnya kalau kita mau perhatikan penjelasan kita pada pagi ini, tolong perhatikan apa kata Allah. Ustaz tulis perkara ini pada bahagian akhir dari buku 1, Syirik dan Bid'ah. Islam dibina di atas dua asas utama. Islam dibina di atas dua dasar utama. Prinsip utama. Pertama, mentauhidkan Allah dalam beribadat dan mengikuti panduan Rasulullah ketika beribadat. Ini prinsip. Bagaimana Ustaz pernah sebut sebelum ini, pertama, tauhidullahi wahdah, sembahlah Allah yang Maha Esa, maknanya jangan buat syirik. Yang kedua, beribadatlah kepada Allah ikut cara panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Itu sebabnya muncul topik ini. Kalau beribadat hanya kepada Allah itu namanya tauhid, lawan tauhid adalah syirik. Kalau beribadat kepada Allah mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lawan ikut sunnah Nabi adalah bid'ah. Ini dia. Dua perkara inilah yang syaitan sangat suka. Ibadat banyak macam mana pun, bila tidak ikhlas lillahi ta'ala, tidak tauhid, hancur. Ikhlas macam mana pun, kalau ibadat tidak ikut cara Nabi, hancur. Itu dia. Iblis baru akan goda manusia buat dosa-dosa lain setelah dua dosa ini. Minum arak, berjudi, berzina, semua itu di bawah syirik dan bid'ah. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, daripada 6 peringkat-peringkat godaan syaitan, godaan iblis, 6 peringkat. Peringkat pertama sekali yang dia tuju, agar manusia syirik. Yang kedua, agar manusia buat bid'ah. Apa sebab? Syaitan pandai. Iblis pandai. Sebab bila buat dua dosa itu, syirik dan bid'ah, semua amal saleh jadi hancur. Okey, kita teruskan. Hakikat ini terkandung dalam 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya Ustaz sengaja membahas pagi ini tentang buku Ustaz, Hakikat 2 kalimah syahadat. Cuma buku ini sedang dicetak balik, reprint, karena sudah kehabisan. Mengapa sangat mustahak 2 kalimah syahadat? Karena di dalam 2 kalimah syahadatlah syahadat pertama tauhid, lawannya syirik. Syahadat kedua ittiba'ur rasul, ikut rasul, lawannya bid'ah. Jika umat Islam terlibat dengan syirik, itu berarti tauhidnya rosak. Dan jika ia beribadat mendekatkan diri kepada Allah tidak mengikut cara Rasulullah, itu bermakna ia terlibat dengan bid'ah. Dengan kata lain, syirik dapat merosakkan syahadat pertama, asyhadu alla ilaha illallah, sedangkan bid'ah pula dapat merosakkan syahadat yang kedua. Hancur. Cuma kita sayangkan, pembahasan 2 kalimah syahadat tidak begitu fokus. Ulama-ulama atau para pendakwah Nusantara sejak zaman silam kurang fokus. Sebab fokus mereka salat, puasa, zakat, haji. Buktinya, tanya saja umat Islam Nusantara, berapa rukun salat? Berapa syarat sah salat? Berapa perkara yang boleh membatalkan salat? Umumnya boleh jawab. Begitu juga apa rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan puasa. Semuanya boleh jawab. Coba tanya pada mereka, ada berapa rukun 2 kalimah syahadat? Ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada berapa syaratnya? Ada berapa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah? Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah? Dan apa perkara yang boleh membatalkan syahadat kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Pada umumnya kabur. Pada umumnya kabur. Ustaz tak kata semua tak tahu, tapi majoriti tidak tahu. Apa sebab tidak tahu? Sebab pembelajaran selama ini, pengajaran tentang Islam di Nusantara tidak bermula dari akidah. Ustaz jelaskan semua dalam buku ini. Apa bukti Nabi Muhammad utamakan akidah? Ibadat yang paling utama, ibadah salat, bermula setahun sebelum hijrah. Apa Nabi buat 12 tahun pertama ketika di Mekah? Ketika itu salat, puasa, zakat, haji belum ada. Nabi perkemaskan 2 kalimah syahadat. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Jadi bagi kita, pembelajaran dua kalimah syahadat ini, kalau tidak membina Islam ini bagikan bangunan, piling itu tuh dua kalimah syahadat. Sebab dia basic, dia tapak, dia asas untuk meletakkan binaan Islam. Salat, puasa, zakat, haji. Semuanya akan runtuh, hancur apabila tapaknya rosak. Minta maaf kalau Ustaz ulang-ulang perkara ini, sebab perkara ini sangat mustahak. Sebagaimana dimaklumi bahawa ada dua syarat agar amal ibadat diterima oleh Allah, yaitu ikhlas karena Allah dan mengikuti panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beribadat. Itu dia syarat untuk mendapat ibadat yang diterima. Dari ketentuan ini dapat diambil kesimpulan betapa besarnya bahaya syirik dan bid'ah dalam pandangan Islam. Oleh itu, tidak mengherankan kalau Islam sangat tegas dan keras terhadap dua dosa tersebut. Dosa apa? Dosa syirik dan bid'ah. Sebab kedua-duanya dapat menghancurkan semua amal ibadat kita. Sementara kita kadang-kadang yang coba menegakkan ini, kita diperleceh kata orang Indonesia. Apalah kerja ustaz itu? Tidak lain tak bukan ceramahnya syirik bid'ah, syirik bid'ah. Mereka kurang senang hati. Sebab barangkali yang mereka sebarkan itu bukan menuju ke arah tauhid. Bukan menuju ke arah ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang karena ini pembahasan akidah, kita akan bahas dua saja. Maaf, kita akan bahas satu saja dari dua tadi. Syirik dan bid'ah, kita fokus kepada syirik. Syirik terbagi kepada dua bahagian atau dua jenis. Syirik besar dan syirik kecil. Syirkun akbar, syirik besar. Syirkun asghar, syirik kecil. Supaya adil, syirik kita bagi kepada dua. Supaya adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Derajat syirik tidak sama. Sebagaimana derajat bid'ah juga tidak sama. Ada namanya bid'ah hakikiyah. Bid'ah yang sebenar-benarnya. Ada namanya bid'ah idhafiyah, bid'ah tambahan. Syirik juga demikian. Ada syirik besar dan syirik kecil. Perbezaannya senang saja. Kalau seseorang terlibat dengan syirik besar, boleh mengakibatkan dia kafir. Boleh mengakibatkan dia murtad. Boleh mengakibatkan semua amal salehnya ditolak dan hancur. Andai kata mendakwa Tuhan ada anak, kafir. Nabi tak pernah ajar Allah itu ada anak. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lam yalid wa lam yulad. Ini. Jadi bid'ah bukan hanya dalam bab ibadat, bid'ah dalam akidah juga boleh membawa kepada kufur. Ajaran taslis, yaitu Trinity, itu boleh membawa kepada kufur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah ajar seperti itu.
Okey, kita fokus kepada syirik. Itu syirik besar. Boleh memusnahkan semua amal saleh. Umrahnya, hajinya, zakatnya hancur musnah. Sila lihat ayat 65 dari surat Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, maknanya syirik besar, niscaya musnahlah seluruh amal salehmu dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Tapi Nabi juga pernah sebut, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Syirik kecil. Wasu'ila anhu. Lalu baginda ditanya tentang syirik kecil. Ma huwa syirkul asghar ya Rasulullah? Apa itu syirik kecil wahai Rasul? Nabi jawab, asyirkul asghar huwa riya. Syirik kecil itu adalah riya. Semua kita tahu, bila seseorang buat amal saleh, ibadat, dia riya, menunjuk-nunjuk pada orang lain, amalnya tak diterima oleh Allah. Nabi sebut, riya itu syirik kecil. Cuma bezanya syirik kecil dengan syirik besar, syirik kecil menghancurkan amalan berkenaan sahaja, tidak melibatkan amal-amal terdahulu. Tapi syirik besar, semua amalan sekarang dan terdahulu jadi hancur dan musnah. Itu bezanya syirik besar dengan syirik kecil. Okey, sekarang kita bahas dulu syirkun akbar, syirik besar. Sekali lagi Ustaz ulangi, kita tidak cukup sekedar belajar untuk menambah ganjaran amalan kita. Cara berzikir, cara bersedekah, cara membaca Quran, semuanya baik belaka. Cara istighfar. Itu sebabnya Ustaz buat beberapa panduan dalam bab berdoa, berwirid, pagi petang. Semuanya ada kualitinya. Sebab dia datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi malam Ustaz selesai membuat 50 doa pilihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semuanya ada asas-asasnya dengan topik masing-masing. Ini doa ini doa untuk itu, ini doa untuk itu, ini doa untuk itu. Berbeza dari kitab-kitab sebelumnya. Tadi malam baru selesai mengedit. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa yang Ustaz ingin ingatkan, kita jangan hanya fokus untuk mendapat fadilat yang banyak, tapi in the same time, kita tidak waspada dan berhati-hati dengan perkara yang boleh menghancurkan dan memusnahkan wirid kita, zikir kita dan lain-lain. Semua jadi musnah gara-gara tidak waspada terhadap syirik. Ustaz selalu buat perbandingan. Pokok atau jambangan yang kita tanam, kita perlu jaga satu atau dua? Tolong jawab. Satu atau dua? Jawaban yang betul dua. Yang kita perlu jaga agar jambangan kita
pokok tanaman kita tumbuh dengan subur, rendang, dan banyak buahnya. Pertama, bagi dia air dan baja. Air dan baja. Sesuai dengan kadar yang setiap pokok perlukan. Apa dia yang kedua, Pak Ustaz? Yang kedua ini tidak kurang pentingnya. Jaga pokok tersebut dari serangga perosak. Jaga pokok tersebut dari anai-anai, dari serangga perosak. Sebab bila fokus kita hanya baja air, serangga perosak, anai-anai mengerumuni pokok, kita biarkan saja. Kesannya pokok tersebut tidak akan subur. Macam itu jugalah akidah kita, keimanan kita. Kita tidak boleh baja diri kita ini dengan amal-amal saleh saja. Itu bagaikan baja dan air supaya subur. Tapi pada masa yang sama, perosak amalan itu kita tak jaga. Percaya kepada perkara-perkara khurafat, syirik, bid'ah, semuanya itu adalah perosak, serangga perosak kalau untuk tumbuh-tumbuhan. Perosak amal saleh kita. Yang ini nih, bahagian kedua ini kurang mendapat perhatian dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam di Nusantara. Tak maaf, Ustaz kena cakap perkara ini supaya didengar oleh saudara mara kita yang ada di Indonesia, di Singapura, di Brunei, di Malaysia. Ingat selalu. Prinsip ini ingat selalu. Yalah, kita hidup berapa lama lagi lah. Mudah-mudahan ini membuat kita selamat dunia dan selamat di akhirat. Dan kita sama-sama berjaya memasuki syurga Allah. Malah bukan hanya itu, termasuk golongan yang berhak melihat wajah Allah di akhirat nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Okey. Syirik besar. Syirik akbar atau syirik besar dapat mengeluarkan seseorang daripada Islam. Ini dia. Atau dengan kata lain, murtad. Bila seseorang melakukan syirik besar. Dan boleh mengakibatkan seseorang kekal di dalam neraka jika ia mati sebelum sempat bertobat daripada syirik tersebut. Mengapa masuk neraka? Padahal dia orang Islam. Dia banyak salat, dia banyak haji, dia banyak umrah, banyak baca Quran, baik dengan mak bapa. Mengapa kekal dalam neraka? Jawabnya senang saja. Sebab syirik besar menghancurkan semua amal saleh. Kalau sudah hancur, amal saleh tidak ada value, lalu dia masuk syurga dengan apa? Bila syirik besar itu sudah dia lakukan dan dia tidak tobat. Syirik besar maknanya memalingkan sebahagian ibadat kepada yang lain selain daripada Allah. Seperti memohon perlindungan kepada selain Allah atau mengharap kepada selain Allah dalam perkara yang makhluk tidak mampu melakukannya. Seperti memohon hajat atau agar terhindar dari kesusahan kepada wali-wali tertentu dan sebagainya. Pergi ke kuburan, minta-minta kepada wali-wali yang terkubur di kuburan tersebut yang dipanggil dengan wali atau dengan keramat. Wali-wali, keramat-keramat. Bukan hanya wali-wali, keramat-keramat, habib-habib. Minta pada Rasul pun tak boleh setelah baginda wafat. Rasul bukan Allah.
Itu sebabnya Abdullah ibn Mas'ud, orang yang pakar, hampir setaraf dengan Abdullah ibn Abbas, sahabat Nabi yang paling pakar dalam Al-Quran. Kata Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu induk Al-Quran, ibu Al-Quran, inti Al-Quran. Sebab semua kandungan Al-Quran pada garis besarnya terdapat dalam surat Al-Fatihah. Apa kata beliau selanjutnya? Dan inti pula, induk pula, ibu pula bagi surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami berdoa atau memohon. Hanya kepada Engkau kami memohon. Siapa Engkau? Allah. Nabi Muhammad bukan Allah. Apalagi para wali, para orang-orang alim, bukan Allah. Bukan Nabi Muhammad saja tak boleh kita memohon kepada baginda setelah baginda wafat. Mudah-mudahan dapat difahami. Begitu pentingnya tauhid. Ustaz ulang sekali lagi, syirik besar maknanya memalingkan sebahagian ibadat. Bukan semua, sebahagian saja. Kepada selain Allah, seperti memohon perlindungan kepada selain Allah. Atau mengharap kepada selain Allah. Dalam perkara yang makhluk tidak mampu melakukannya. Seperti memohon hajat. Atau agar terhindar dari kesusahan pada wali-wali. Yang mintanya pada wali-wali tertentu dan sebagainya. Itu sebabnya Ustaz selalu ingatkan. Ziarah kubur boleh, tapi mendakwa pada kubur-kubur orang-orang tertentu karena kesalehannya. Lalu kita beranggapan kubur itu ada power. Bila kita memohon di atasnya, akan makbul. Itu saja sudah syirik. Itu saja sudah berbahaya. Ingat balik tafsiran ayat Al-Quranul Karim yang Allah ceritakan tentang teguran Nabi kepada penyembah kubur dan penyembah berhala di zaman jahiliyah. Jangan kamu sembah kuburan itu. Apa jawab mereka? Kami tidak menyembah, hai Muhammad. Kami hanya mohon supaya orang yang tertanam dalam kubur ini mendekatkan diri kami kepada Allah. Supaya orang-orang dalam kuburan ini dapat memberi pertolongan dan syafaat kepada kami di sisi Allah kelak. Allah dan Nabi Muhammad tetap katakan mereka telah berbuat syirik. Hari ini tidak banyak orang yang tegur. Walaupun pakcik-makcik pergi ke kuburan dengan niat nazarlah, inilah itulah, berdoa pada Allah kah? Padahal sebenarnya sama saja. Tapi tidak berani kita katakan bahawa pakcik-makcik itu telah melakukan syirik. Nah, ini pula kadang-kadang dianjurkan oleh pihak-pihak tertentu. Tolong, jangan. Itu sebabnya Ustaz ingatkan, kalau nanti keadaan sudah menjadi seperti biasa, kita pergi umrah, kita berziarah ke Turki, ke Jordan, ke Mesir, tidak jarang kita diajak oleh travel agent melalui guide-nya ke perkuburan orang-orang terdahulu. Tidak mengapa ziarah, tapi beranggapan bahawa pada kubur-kubur tertentu itu ada keistimewaan yang kita boleh minta pada Allah dan mendakwa doa kita makbul, itu sudah ada unsur syirik. Bacalah Al-Quran. Itu sebabnya bila Quran hanya dibaca, tidak difahami, kita tak dapat mengambil kesimpulan dan pengajaran daripadanya. Itu sebabnya ilmu tafsir sangat mustahak. Okey,
Dan di antara jenis syirik besar, dan di antara jenis syirik besar, ada namanya syirkud doa. Ini dia yang kita baru selesai ceritakan. Apa dia syirik doa, Ustaz? Apakah dalam berdoa juga boleh terdapat syirik? Yes. Doa adalah ibadat. Ibadat tidak boleh ditujukan kecuali hanya kepada Allah. Oleh sebab itu, bila ditujukan doa kepada selain Allah, itu namanya syirkud doa. Berdoa atau memohon kepada selain Allah, seperti memohon kepada para nabi, para wali, atau para malaikat agar dimurahkan rezeki atau disembuhkan daripada penyakit. Padahal Allah SWT berfirman. Apa kata Allah? Coba tengok tafsiran ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Fa in fa'alta fa innaka idzam minaz zalimin. Janganlah kamu menyembah apa-apa yang tidak dapat memberi manfaat dan tidak pula memberi mudarat kepadamu selain daripada Allah. Sebab jika kamu berbuat demikian, maka sesungguhnya kamu kalau begitu termasuk orang-orang yang zalim. Zalim di sini dengan makna syirik, iaitu telah meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Sebab meletakkan sesuatu pada tempatnya, doa mesti direct kepada Allah. Nah sekarang kepada Nabi, para malaikat, kepada na'udzubillah min dzalik. Surat Yunus ayat 106. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Dan di antara dalil bahawa memohon kepada orang yang sudah mati atau orang-orang ghaib termasuk ke dalam amalan syirik, ini dia firman Allah. Apa kata Allah? وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِن قِطْمِيرٍ إِن تَدْعُوهُمْ لَا يَسْمَعُوا دُعَاءَكُمْ وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ. Coba dengar apa kata Allah. Dan orang-orang yang kamu seru, orang-orang yang kamu sembah selain Allah, mereka tidak mempunyai apa-apa walaupun setipis kulit air, walaupun setipis kulit ari. Qitmir itu, dalam bahasa Arab, qitmir itu kulit ari, atau lebih tepat qitmir itu, kalau kita ada korma, apa saja korma, dalamnya ada biji. Biji korma itu ada selaput yang sangat tipis, putih, sangat tipis. Dalam bahasa Arab, itu dia qitmir. Itu dia qitmir. Allah nak menceritakan bahawa orang-orang yang kamu memohon dan meminta itu kepada selain Allah, malaikat ke, nabi ke, wali ke, keramat ke, mereka tak dapat memberi manfaat padamu atau menolak mudarat yang akan menimpamu walau setipis kulit ari. Jika kamu menyeru mereka, mereka tidak mendengar seruanmu. Dan kalau mereka pun mendengar, mereka tidak dapat memperkenankan atau mengkabulkan permintaanmu. Dan di hari kiamat, mereka akan mengingkari kesyirikanmu. Maknanya, para wali pada keramat yang kita minta-minta padanya, mereka akan menafikan.
Kami tak suruh pun minta pada kami. Mengapa kamu minta pada kami setelah kami mati? Itu maksudnya. Dan di hari kiamat mereka akan mengingkari kesyirikanmu. Dan tidak ada yang dapat memberi keterangan kepadamu sebagai yang diberikan oleh Allah yang Maha mengetahui. Maknanya penjelasan Allah inilah yang paling tepat untuk kita patuhi dan taati. Sebabnya beratus-ratus kali Ustaz dah ulang, kewajiban kita umat Islam terhadap Al-Quran bukan hanya iman dan baca. Ada 5. Selain beriman, ia kalamullah, baca dengan tajwid yang betul. Ada 3 lagi. Al-fahmu bihi, faham tafsirnya, tadabburnya, maknanya. Sudah faham baru al-amalu bih, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Takut dengan syirik. Karena kita faham. Lalu sebar-sebarkan, sampai-sampaikan. Ustaz tahu, Ustaz kena sebarkan. Ustaz berdosa kalau tak beritahu. Tentang audiens, mau terima, tak mau terima, itu urusan masing-masing. Itu urusan masing-masing. Ustaz tak mampu. Sebab yang membuka hati itu kerja Allah. Mudah-mudahan kita dapat terima dengan senang hati. Mula sekarang tobat. Tobat nasuha dari segala jenis syirik. Yang kedua, pertama tadi syirkut doa, yang kedua syirkut sifat. Apa maksudnya Pak Ustaz? Yaitu kepercayaan atau keyakinan bahawa Nabi atau para wali boleh mengetahui perkara-perkara ghaib. Padahal Allah SWT berfirman, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu. Di sisi Allah lah kunci-kunci semua yang ghaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri. Allah saja yang mengetahui perkara ghaib. Pada ayat lain Allah SWT berfirman, la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Tidak seorang pun mengetahui sama ada makhluk langit atau makhluk bumi terhadap perkara ghaib illallah, kecuali Allah. Cuma dalam ilmu akidah kita telah bagi ghaib itu terbagi 2. Ada ghaib hakiki yang tidak ada tahu kecuali hanya Allah. Ada namanya ghaib idhafi, ghaib tambahan, bahawa Allah boleh beritahu kepada hamba-hambanya dari kalangan Rasul melalui wahyu beberapa perkara ghaib. Nah, ghaib yang kedua ini namanya ghaib tambahan atau ghaib idhafi. Sebabnya Nabi ketika ditanya, mata taqumus sa'ah, bila kiamat akan terjadi, ketika ditanya oleh malaikat Jibril, Nabi jawab secara diplomasi, mal mas'ul anha a'lamu minas sa'il. Tidaklah yang ditanya lebih tahu daripada yang bertanya. Maknanya kita sama-sama tak tahu. Lalu malaikat merubah pertanyaannya. Wa ma hiya alamatus sa'ah? Kalau engkau tidak tahu bila kiamat akan terjadi, apa tanda-tanda dekat kiamat? Lah Nabi sebut beberapa tanda-tanda dekat kiamat. Antara lain wanita lebih ramai dari laki-laki. Antara lain anak akan memperhambakan maknya. Antara lain di negara Arab nanti dekat kiamat akan muncul menara-menara yang tertinggi, lebih tinggi dari negara-negara yang lain. Coba tengok apa yang terjadi di Dubai dengan Khalif Tower-nya. Lebih tinggi lagi di Jeddah Kingdom Tower. Semua itu negara padang pasir. Nah, ini semua dijawab oleh Nabi. Cuma jangan diperluaskan. Akhirnya bomo tahu perkara gaib. Malaikat tahu perkara gaib. Wali-wali tahu perkara gaib. Jangan.
Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran, "Man irtada min rasul." Allah hanya akan beri beberapa perkara gaib kepada orang-orang yang Allah redai dari kalangan rasul. Rasul. Allah tidak sebut man irtada min wali, man irtada min habib, man irtada min kiai, man irtada min dukun, man irtada min bomo. Bila percaya itu, ini namanya syirik sifat. Berapa banyak orang yang percaya dengan ramalan bomo? Oh, kamu nanti akan begini, begini, begini. Percaya? Itu namanya syirik sifat. Dan syirik sifat termasuk salah satu syirik besar. Bukan syirik kecil. Yang boleh menghancurkan segala amalan. Oleh sebab itu, segera tobat. Segera tobat sebelum mati. Kalau kita tobat, insya-Allah amal-amal yang sudah hancur itu, dia akan balik. Dia akan kembali balik untuk kita. InsyaAllah. Yang ketiga, syirik cinta. Syirkul mahabbah. Syirkul mahabbah. Iaitu mencintai salah seorang wali atau sesiapa pun seperti cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menceritakan dalam Al-Quran. Coba tengok. Semua jenis syirik itu Ustaz sertakan ayat Quran. Bukan maknanya cakap suka-suka hati. Ingat, panduan kita Quran dan Sunnah. Ingat jaminan Nabi. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Itu Quran dan Sunnah. Apa kata Allah tentang syirik cinta? Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu ashaddu hubban lillah. Dan di antara manusia ada orang-orang yang menyembah tandingan-tandingan selain Allah. Mereka mencintainya sebagaimana mereka mencintai Allah. Adapun orang-orang yang beriman sangat cinta kepada Allah. Cintanya mereka kepada Allah melebihi dari segala-galanya. Ini tidak bermakna kita tidak boleh cinta suami. Ini tidak bermakna suami tidak boleh mencintai isteri. Malah disuruh. Ini tidak berarti kita sebagai ibu bapa tidak boleh mencintai anak-anak dan cucu-cucu. Menantu. Boleh. Sebab buka balik. Buku Akidah 1 ni bahagian pertama sekali. Ustaz ada sebut jenis-jenis ibadat. Ketika membahas bab ibadatul qalbi, ibadat hati, satu di antara jenis ibadat hati adalah al-hub atau al-mahabbah, cinta. Selain daripada tawakal, sabar, ar-raja mengharap, al-khauf takut, juga al-mahabbah, cinta kepada Allah, dia termasuk ibadat. Cuma dia termasuk ibadatul qalbi, ibadat hati. Ketika membahas bab al-mahabbah, cinta, kita jelaskan dalam buku ini. Ada cinta yang tidak membawa kepada syirik. Dia dinamakan cinta karena Allah. Yang tak boleh itu cinta bersama Allah. Al-hubbu ma'allah atau al-mahabbatu ma'allah. Itu yang tak boleh. Al-mahabbah lillah,
cinta karena Allah malah disuruh. Bukan syirik, malah disuruh. Kita disuruh tak agar mencintai Rasulullah? Yes. Kita disuruh tak agar mencintai ibu bapa? Kita disuruh tak agar mencintai anak-anak? Kita sebagai suami disuruh tak agar mencintai isteri? Yes. Para wanita yang bergelar isteri disuruh tak agar mencintai suaminya? Disuruh. Nah, itu dikecualikan. Ada lagi namanya cinta fitrah. Cinta fitrah ini tidak sampai merosakkan akidah. Fitrah manusia sayang kepada hak miliknya. Kita sayang, cinta kepada rumah kita. Kita cinta kepada kereta kita. Lalu ada orang simbah asid. Ada orang calarkan. Ada orang pecahkan kaca kereta kita. Lalu kita marah. Marah tersebut didorong oleh sayangnya kita kepada hak milik kita. Yang itu namanya cinta fitrah. Sila baca buku ini. Bahagian awal Ustaz bagi ibadat ada 4 macam. Ibadatul qalbi, tadi contohnya ibadat hati. Ada ibadatul lisan, seperti berzikir, berdoa, isti'adzah. Itu pun mesti ditujukan hanya kepada Allah. Itu sebabnya bila lidah memohon kepada selain Allah, namanya syirkut doa. Ada namanya ibadatul bal, ibadatul mal, zakat, sedekah, termasuk sembelihan. Dan yang terakhir, ibadatul badan. Ibadat badan seperti salat, puasa dan lain-lain. Okey. Yang keempat, syirkut ta'ah. Ketaatan dan kepatuhan kita juga boleh membawa kepada syirik. Apabila kita patuh kepada seseorang, lalu kita tak pedulikan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Ini dia. Syirkut ta'ah atau syirik taat. Seperti mentaati tuan guru, mentaati pemimpin dalam perkara maksiat atau dosa, sedangkan dia berkeyakinan atau beriktikad bahawa dia boleh berbuat demikian. Syirik. Dan syirik itu namanya syirkut ta'ah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat At-Taubah ayat yang ke-31. Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah. Mereka menjadikan orang-orang alimnya dan rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah. Bagus juga kalau Ustaz jelaskan sedikit ayat ini. Hadirin dan hadirat, Ustaz tertarik dengan satu buku yang dipanggil dengan atau yang diberi judul Khudh aqidataka minal Qur'an. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Akidah suatu keyakinan, kepercayaan. Kepercayaan mestilah berasaskan sesuatu yang meyakinkan. Dan segala yang ada dalam Quran adalah benar belaka. Penjelasan Rasulullah adalah penjelasan yang paling tepat tentang ayat-ayat Quran. Sebagaimana kita jelaskan semalam tentang peringkat-peringkat tafsir. Okey, dalam hal ini apa kata Allah? Mereka menjadikan orang-orang alim mereka dan rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah.
Ada yang mengatakan ahbarahum ini ulama Yahudi. Rohban pula ulama Nasrani. Maknanya orang alim mereka. Ahli kitab Yahudi dan Nasrani ada orang alim yang kita panggil kadang-kadang dengan padri. Di Indonesia terkenal dengan panggilan pastor, itu dari bahasa Belanda. Bila pastor, pendeta mereka kata Tuhan itu tiga, tapi satu, satu tapi tiga, pahaman Trinity. Mereka ikut saja. Itu bermakna mereka telah mempertuhankan ulama-ulama mereka. Ustaz bawa sedikit kisah. Ketika turun ayat ini At-Taubah 31, seorang sahabat yang bernama Udi. Namanya Udi. Ada yang memanggil Adi. Apa kata Adi? Ya Rasulullah, sebagaimana Tuhan maklum, sebelum saya memeluk Islam dulu, saya adalah seorang Nasrani, Kristian. Sewaktu kami dulu Kristian, kami tak pernah pun mempertuhankan pendeta kami, rukuk, sujud di depan mereka. Mengapa ayat Quran mengatakan ada dari kalangan orang Nasrani dan Yahudi menyembah ulama-ulama mereka? Nah, untuk ingatan kita, Udi inilah yang pernah ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari setelah dia memeluk Islam. Apa teguran Nabi? Setelah dia memeluk Islam, mengucap dua kalimat syahadat, dia masih lagi memakai salib. Kalung ada salib daripada emas. Apa kata Nabi kepada Udi ketika itu? Wahai Udi, campakkan olehmu berhala yang ada di dadamu itu. Nabi gunakan istilah salib ini berhala. Udi inilah. Udi yang sama tanya tentang ayat ini. Ketika kami dulu sebagai Nasrani, Kristian, kami tak menyembah pun. Boleh tolong Tuhan beri pencerahan tentang ayat ini? Lalu Nabi jawab. Ini namanya tafsiran Nabi. Kata Nabi, yang dimaksudkan bahwa kamu, orang-orang Nasrani, menyembah ulama kamu, Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Taurat atau Injil sesuatu hukum yang halal. Lalu padri kamu kata haram. Lalu kamu follow, kamu ikut mengharamkan karena padri kata haram. Allah kata haram sesuatu dalam Taurat dan Injil. Ulama kamu kata beza dengan apa kata Allah. Halal pula, bukan haram sebagaimana kata Allah. Lalu kamu follow, kamu ikut apa yang dikatakan oleh ulama kamu, orang-orang Nasrani. Itu yang Allah maksudkan, kamu telah beribadat pada mereka. Boleh faham? Itu sebabnya bila dalam Al-Quran kita tahu ayat wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Alhamdulillah setakat ini semua para ulama Islam mengatakan riba itu haram. Alhamdulillah. Taruhlah sebagai contoh 100 ke 200 tahun yang akan datang muncul ulama yang mengeluarkan fatwa hari ini riba adalah halal. Jika ketika itu umat Islam ikuti fatwa ulama tersebut. Ini andai kata ya, dia belum berlaku lagi. Andai kata patuhi fatwa ulama tersebut yang menghalalkan riba.
itu bermakna orang Islam tersebut telah menyembah dan beribadat kepada mufti tersebut. Ini hanya contoh ya, untuk memudahkan pemahaman. Samalah hari ini. Apabila Allah kata begini, Rasul kata begini, lalu ulama ke, kiai ke, tuan guru ke kata lain, kita ikut juga, itu namanya syirkut ta'ah. Itu namanya syirkut ta'ah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Tiada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Makhluk di sini, apakah dia pembesar atau pemimpin negara ke, atau dia pemimpin agama ke, kita patuh, kita ikut, dan kita pula berkeyakinan mematuhi mereka itu boleh, dia jatuh kepada syirik ta'at. Berapa banyak orang yang tidak tahu hakikat ini. Tapi ini ada keterangan dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akibat daripada pemahaman agama hanya apa yang dia warisi dari nenek moyang, cakap-cakap orang-orang tua, bukan rujukannya Quran dan Sunnah, inilah jadinya. Inilah jadinya. Sehingga mereka tak perasan bahwa mereka telah buat syirik dan mereka telah buat perkara bid'ah. Na'udzubillah min dzalik. Alhamdulillah, kita bersyukur kita para jemaah sekalian dipertemukan dengan majlis-majlis umpama ini, kita kena dedahkan. Kita kena dedahkan. Dan setelah pendedahan ini dan kita faham, kita pula perlu menyampaikan kepada orang-orang yang kita sayangi. Mak bapak kita, adik-beradik kita, uncle, auntie, cousin, khasnya anak-anak kita. Sebab Allah telah berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Macam mana cara untuk menghindarkan dari api neraka? Pertama-tama sekali, jangan buat syirik. Nah, yang kelima, syirkul hulul. Syirkul hulul, yaitu berkeyakinan bahawa Allah dapat menyelinap atau meresap pada tubuh makhluknya. Sebagaimana Ustaz jelaskan beberapa hari yang lalu, ada orang yang mengajar. Kononnya Allah Subhanahu Wa Taala suruh malaikat dan iblis sujud pada Adam, karena pada diri Adam itu ada hati. Karena pada diri Adam itu ada hati. Dan hati itu sebenarnya adalah jelmaan Allah. Allahu Akbar. Berapa jauhnya akidah orang tersebut. Yang kadang-kadang mengajar dengan begitu fasih. Bercakap tentang Al-Asma'ul Husna. Tapi punya keyakinan macam itu. Salah. Ustaz dah jelaskan beberapa hari yang lalu. Sujud dalam Quran ada dua jenis. Sujud ihtiram, sujud sebagai penghormatan. Dan yang kedua, sujud ibadat. Allah suruh malaikat dan iblis sujud pada Adam, itu bukan sujud ibadat, tapi sujud ihtiram. Lalu mendakwa Allah suruh sujud malaikat dan iblis kepada Adam, karena pada diri Adam itu ada seolah-olah jelmaan Allah. Inilah namanya syirkul hulul. Syirik. Syirkul hulul iaitu berkeyakinan bahawa Allah dapat menyelinap atau meresap pada tubuh makhluknya. Pahaman ini sebenarnya adalah akidah Ibnu Arabi As-Sufi,
yang kuburannya terdapat di Damsyik, Syria. Ini Ibnu Arabi ini nih pernah mengatakan, Ar-Rabbu abdun wal abdu rabbun. Tuhan itu adalah hamba dan hamba pula adalah Tuhan. Lihat. Dan ahli sufi yang lain pula mengatakan, "Wamal kalbu wal khinziru illa ilahana, wamallahu illa rahibun fi kanisatin." Tidaklah anjing dan khinzir itu babi, melainkan dia adalah Tuhan kita. Dan tidaklah Allah melainkan pendeta yang berada di dalam gereja. Ini semua fahaman-fahaman sufi. Sufism yang akhirnya menjelma menjadi tarikat-tarikat sesat. Na'udzubillah min zalik. Itu sebabnya kita dalam menimba ilmu, jangan lihat pada pakaian seseorang, janggut seseorang, serban seseorang, kuatnya dia meratib atau berzikir. Bukan di situ letaknya. Orang yang kita patut jadikan sebagai ikutan. Yang patut dijadikan ikutan sampai di mana dia mampu memberi kita kepahaman tentang Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Ustaz pernah jumpa satu orang berkelahi di satu pasar. Kebetulan Ustaz kenal dengan kedua-duanya. Ini lama, tahun 80-an yang lalu. Ketika dia berkelahi, Ustaz terdengar satu di antara mereka berkata, "Aku Alif, kamu Jim." Lalu mereka pun berpukul-pukulan. Setelah agak reda, sebulan kemudian, Ustaz terserempak dengan orang yang mengatakan, "Aku Alif, kamu Jim." Boleh Ustaz tahu apa maksudnya aku Alif, kamu Jim? Yang Ustaz dengar ketika kamu berkelahi di pasar Sungai Besi sebulan yang lalu. Boleh Ustaz tahu? Ustaz, guru saya kata, bila kita kata kita Alif, maknanya kita Allah. Kamu Jim, maknanya kamu jin. Bila Allah berkelahi dengan jin, tentu Allah lah yang menang. Ini di antara contoh. Ini di antara contoh syirkul hulul. Na'udzubillah min dzalik. Okey, kita teruskan. Sebab semuanya ada 8. Syirkut tasarruf. Syirkut tasarruf iaitu keyakinan bahawa sebahagian wali mempunyai kemampuan mengatur urusan alam ini. Oh, wali mampu mengatur alam ini. Mereka menamakan wali-wali yang mereka yang mempunyai kemampuan itu dengan kutub atau aqtab jamaknya. Kutub atau aqtab, iaitu wali-wali yang sudah sampai ke peringkat yang tinggi. Padahal Allah SWT menjelaskan di dalam Al-Quran tentang jawaban orang-orang musyrikin pada zaman dahulu kala jika mereka ditanya. Apa kata Allah menceritakan? "Wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah." Bila kau tanya kepada penyembah-penyembah berhala itu, siapakah yang mentadbir, mengurus, mengatur alam ini? Orang-orang musyrikin penyembah berhala akan jawab, Allah yang mengatur. Lihat, penyembah berhala, kafir musyrikin pun menyebut yang mentadbir alam ini adalah Allah. Kita pula hari ini
mendakwa, oh, pawang itu boleh mengalihkan hujan supaya walimah ini berjalan dengan lancar. Pawang itu, wali itu, bomo itu boleh. Boleh. Na'udzubillah. Masih ada lagi di dalam masyarakat yang punya keyakinan macam itu. Itu namanya syirkut tasarruf. Mereka boleh buat. Na'udzubillah min zalik. Okey, yang ketujuh. Syirkul khauf. Syirik takut. Ustaz, betulkah takut juga boleh membawa syirik? Boleh. Itu sebabnya kita mesti faham ibadat itu ada berapa jenis. Takut ni termasuk ibadatul qalbi, ibadat hati. Orang bila tak takut kepada Allah, dia mulalah buat perkara-perkara tak senonoh. Kita kena takut pada Allah lah. Kita senantiasa berusaha untuk berkata benar. Tak mampu berkata benar, diam saja. Itu sebabnya kata Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Atau diam saja. Begitu kata Nabi. Keyakinan bahawa sebahagian para wali yang sudah wafat atau orang-orang gaib masih mempunyai kemampuan untuk memberi mudarat atau bahaya ke atasnya. Akhirnya lanjutan daripada keyakinan tersebut, maka timbullah rasa takut. Padahal sebenarnya keyakinan ini adalah keyakinan orang-orang musyrikin di zaman jahiliyah yang dilarang oleh Al-Quran. Apa kata Allah? Alaysa Allahu bikafin 'abdah wa yukhawifunaka billadzina min duni. Bukankah Allah cukup untuk melindungi hambanya? Tak cukupkah Allah yang melindungi hambanya? Dan mereka mempertakuti kamu dengan sembahan-sembahan yang selain Allah. Az-Zumar ayat 36. Adapun takut kepada binatang buas atau sesuatu yang pada kebiasaannya boleh mendatangkan mudarat adalah dibolehkan dan tidak termasuk syirik. Itu sebabnya takut dia ada dua jenis. Ada takut yang boleh membawa kepada syirik, itu namanya takut khurafat. Takut dapat giliran angka 13. Takut bila nak beli rumah tingkat 13. Dikaitkan 13 itu angka sial. Takut bulan tertentu jangan buat kenduri kahwin sebab dia adalah bulan yang tidak elok. Sebagaimana keyakinan orang-orang Arab jahiliyah. Jangan buat nikah kahwin pada bulan Syawal. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sengaja buat pernikahannya, perkahwinannya dengan Siti Aisyah justru pada bulan Syawal. Dan ternyata Aisyah menjadi isteri beliau yang paling beliau sayangi. Adapun syirkul adat, adat bukan tradisi ya. Adat maksud di sini syirik adat, maaf. Khauful adat, takut adat, takut menurut kebiasaannya. Itu tidak membawa syirik. Bila kita pegang ular atau kalajengking, biasanya dia akan mematuk, dia akan menggigit. Lalu kita takut. Takut itu namanya takut adat. Takut keluar rumah jam 3 pagi. Tidak mengunci gate yang masih lagi belum ditutup. Takut keluar sendirian. Lalu kita ajak suami kita, temani kita. Takut macam itu tidak sampai membawa kepada syirik. Sebab ada. Takut
memperbaiki barangan-barangan elektronik sendirian, takut mendapat kejutan current. Itu takut adat, tidak membawa kepada syirik. Nah, yang terakhir, syirik besar yang terakhir, syirkul hakimiyah, yaitu membuat undang-undang yang nyata-nyata bercanggah dengan hukum Islam dan mendakwa bahawa perbuatan tersebut dibolehkan atau berkeyakinan bahawa undang-undang Islam sudah tidak lagi sesuai untuk zaman sekarang. Bila yang membuat undang-undang tersebut mendakwa sampai ke peringkat demikian, dia tergolong telah melakukan syirik hukum. Syirkul hakimiyah maknanya syirik hukum. Sebab hukum bagi kita adalah milik Allah. Inil hukmu illa lillah. Tidak ada yang punya otoriti menetapkan hukum kecuali hanya Allah. Maksud hukum ni hukum halal, haram dan lain-lain. Mesti kita akur dengan ketetapan Allah Azza wa Jalla. Okey. Tidak sempurna rasanya kalau kita hanya bahas syirik besar tanpa membahas syirik kecil. Syirkun asghar. Syirik kecil tidak mengeluarkan seseorang daripada Islam. Dan syirik jenis ini dapat mencacatkan tauhid atau menjadi jalan atau wasilah untuk menuju ke syirik yang lebih besar. Syirik kecil terbagi kepada dua jenis. Ada namanya syirkun zahir, ada namanya syirkun khafi. Syirik zahir maknanya syirik yang nyata. Syirik yang berkaitan dengan ucapan dan perbuatan. Contoh, syirik ucapan seperti bersumpah dengan selain nama Allah. Demi Kaabah, demi keris pusaka, aku pasti akan ini. Sumpah macam itu syirik juga, tapi syirik kecil. Sebagaimana sabda Nabi, man halafa bi ghairillahi faqad kafara aw asyraka. Barang siapa yang bersumpah dengan selain nama Allah, maka kafirlah dia atau syiriklah dia. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan menurut Al-Hakim hadis ini derajatnya sahih. Adapun contoh perbuatan, syirik perbuatan seperti memakai tangkal supaya terhindar daripada sihir atau mengikat benang pada tangan agar terhindar dari pemusibah. Jika ia yakin bahawa tangkal dan benang tersebut hanya sebagai penyebab ia terhindar dari bencana, maka perbuatan tersebut digolongkan syirik kecil. Sebab Allah tidak menjadikan benda-benda itu sebagai sebab. Tetapi jika ia berkeyakinan bahawa tangkal tersebut atau benang tersebut dapat menghindarkan dirinya daripada malapetaka, maka hukumnya menjadi syirik besar. Dan ia bermakna, dan karena itu bermakna ia telah bergantung kepada selain Allah. Itu ada pencerahannya atau pembahagiannya. Kalau kita pakai tangkal hanya sekedar sebab, bukan dia yang melindungi kita, tapi Allah melindungi kita, tetap syirik. Tapi namanya syirik kecil. Tapi bila hatinya mengatakan, tangkallah yang menjadi pelindung dia daripada gangguan makhluk halus, itu dah jadi syirik besar. Tergantung pada niat. Yang kedua, syirik khafi. Syirik yang disebabkan oleh niat atau keinginan seperti riya, sum'ah. Seseorang yang beribadat dengan tujuan supaya dipuji oleh manusia, seperti ketika bersedekah, berzikir agar disanjung dan dipuji, dia telah terlibat dengan syirik khafi. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadis yang Ustaz bacakan tadi, akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Qalu ya Rasulullah wa ma syirkul asghar? Qala riya. Yang paling aku takuti menimpa kamu adalah syirik kecil. Mereka bertanya, wahai Rasulullah, apakah syirik kecil itu? Jawab Nabi,
adalah riya. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Tabarani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan sangat agar umatnya mengamalkan doa ini. Semoga terhindar dari dosa syirik sebagai penutup terhadap syirik-syirik kecil. Tolong ikuti. Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Artinya, Allahumma ya Allah ya Tuhanku, inna na'udzubika, sesungguhnya kami berlindung kepadamu, min an nusyrika bika syai'an na'lamu, daripada mempersekutukan engkau dengan sesuatu yang kami ketahui. Kita mohon agar dilindungi oleh Allah daripada berbuat syirik dengan sesuatu yang kita tahu. Nah, selanjutnya, wa nastaghfiruka lima la na'lamu, dan kami memohon ampunanmu terhadap syirik yang kami sendiri tak tahu. Karena dulu jahil, dulu tak belajar. Insya-Allah dengan doa ini cover semuanya syirik-syirik terdahulu. Tapi ingat, karena syirik termasuk dosa besar, tobatnya tidak cukup sekedar baca doa. Ada 3 syaratnya. Pertama, tinggalkan syirik tersebut. Kalau selama ini sudah pergi ke bomo yang mengamalkan syirik, yang suruh pakai tangkal, suruh ini, lindungi rumah dengan tanam benda-benda tertentu pada setiap bucuk, itu syirik besar, tinggalkan. Kalau sudah tertanam pun, usahakan kalau tahu masih tempatnya, gali dan buang. Yang kedua, menyesal karena dulu kurang ilmu. Dan yang ketiga, berazam untuk tidak ulang lagi pada masa-masa yang akan datang. Insya-Allah, dengan tobat nasuha tersebut, datang balik segala amal-amal saleh kita pada zaman dahulu. Mudah-mudahan pencerahan kita tentang bahagian akhir dari buku 1 Akidah Ahlussunnah wal Jamaah ada manfaatnya. Segala yang baik-baik yang Allah telah ilhamkan, syukur alhamdulillah, sehingga mudah Ustaz sampaikan pada para jemaah. Semoga dapat para jemaah terima dengan senang hati. Bukan ajaran Ustaz, tapi ajaran Quran dan Sunnah. Segala kesilapan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini